Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ia, viia le Atua nei itula o le aso. Ia, o le tatou polokalame masani nei, ia o le manaia o le manava o galuega, ia, i aso taitasi. O le a se i o tatou amata muamua i se tatalo. Ia o vae le Atua o lo matou Tama. Muamua lava ona matou agai atu i lau afio i lau fesoasoani. Auā matou te le mafaia o se mea, matou te le iloa foi o se mea aua o i matou o tagata. O le ala lea ua mua ai ona matou tatalo i lau afio Tama, ia muamua atu pea le viiga ma le faaneetaga i lau afio aua e ao ona faaneeneeina o lau afio. E ao ona faamanuina o lou suafa i lenei lava itula o le afiafi lo matou Atua e ala i lau tausiga, o lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola. Ia, ia matua viia oe i lenei itula o le aso Tama. Ia, o le a ou sauni ou te tautalagia lau upu i lenei afiafi Tama. Ia, o se galuega e faia fua pe a aunoa ma lou Agaga Paia. O le ala lea ua ou tatalo ma valaau ai, Agaga Paia, afio maia oe. Te fetalai e molioo lau upu i ai o finagalo ma loto ou tagata o lou nuu aemaise o lau Ekalesia paia i le afiafi lenei. Tatalo le Alii e lau faauuga e te faauu ai le mea faigaluega. Le faauuga lea e gausia ai amo uma, le faauuga lea e sola ai le oo fealoaloai solo, e pei o se le ona tagi lo matou Atua. Le faauuga lea e natia ai le mea faigaluega i lalo ifo o le tafue o lou satauro, Ia e fetalai pea oe Agaga Paia e te molioo lau upu i lenei afiafi i lo matou Atua. Tama tau lava ina ia faaaoga mai le leo o le gutu faagaioi foi le laulaufaiva. Ia e fetalai oe Agaga Paia e te molioo lau feau ma lau upu i le afiafi lenei Tama. Talo le Alii e, ia ia aiaina se agaga mo lou Malo, laveaiina se agaga Ae le gata i lea, Tama, ia faapena ona faamalosia i tino o Keriso, ina ia tasi le tino o Keriso. Amataina e lau afio mea uma a maea, foi atu le viiga i lau afio tumau le faatauvaa i le tagata. I lou suafa, Iesu le suafa paia, i suafa mamalu e maualuga e lautele e loloto, le suafa o loo tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Ia, avea ia nei itula e faatalofa atu ai ma toe faafeiloai atu ai ia i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. Ia, e faamalulu atu foi ona ua le nofoia le nofoa o Tavita ona o nisi o tutogia. Ia, o le susuga i le Alii Faatonu i lenei afiafi, lea ua le maua ai se avanoa, ia e seelua atu ai foi aua ia le lenei polokalame, ia o le manaia manava o galuega i lenei itula o le afiafi. Ia, fai ai lou leo, ia e fai ma fofoga taumolimoli i le susuga i le Alii Faatonu, Pastor Mike Poreta, ia e faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo, ia i lau tapuaiga Samoa, ia i lenei itula o le afiafi. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama, ia malo foi le onosai i feau ma galuega o lenei aso. Ia toe fia faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua, o lo o faapena ona faafailele malu i tuluiga o Aotearoa nei, ia faapea ia tafa e fia o lenei lalolagi, ia o fea o e maua mai nei auaunaga ma nei polokalame ma nei faasoa. Ia, faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua, ia i lenei itula o le afiafi. Ia malo le onosai, malo le faatoatoa, ia i le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi i le tino o Keriso, le au paia, le au pele, o uso ma tuafafine i le Alii, ia faapea le au faatuatua uma i lenei afiafi. Ia faamalo le tatalo. Le gata foi lea uo ma paaga le global, ia i tuli manu uma o lenei lalolagi o fea o e maua mai ai ia lenei auaunaga, ia i lenei foi itula o le aso. Ia faatalofa atu ia te oe, ia e le uo pele i lenei itula o le afiafi. Faatalofa atu foi i auauna a le Atua i lenei foi itu o le tovine a le Atua, le alofa tunoa i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia e le gata i totonu o Aotearoa nei, Amerika, Hawaii, ia o Samoa, Samoa i Sisifo, ia faapea Amerika Samoa, ia ma nisi atumotu o le Pasefika, ia o lo o i ai ia auauna a le Atua ia i lenei foi itu o le tovine a le Atua. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ia i tou susuga i faafeagaiga ma outou faletua ia i lenei itula o le aso. Ia o se faatalofa lea, ia o se faafeiloai ia i le paia o Samoa, le aufaigaluega paia a le Atua, uo ma paaga, ia aemaise foi aiga uo ma e masani mai latou o fiafia pea ia e faalogologo mai ia i lenei foi polokalame ma lenei alaleo ia i aso taitasi. Ia e fiafia foi e toe momoli atu se agaga faafetai tele i tatou sponsors i kamupani taitasi faapea ia Ekalesia aemaise o auauna a le Atua ma o latou faletua. Ia ua tuutuu mai foi ia le tauau se i tulou ia ma lagolago foi lenei alaleo ma lenei ministry. Ia le tatalo ia ia matua faamanuia le Atua i a outou pisinisi, ia e le gata foi i lea o le o Ekalesia taitasi aemaise o auauna paia a le Atua ma o latou faletua. Ia o se toe faatalofa lea ma se faafetai ia i lenei itula o le aso. Ia, o se taimi ona tatou oo lea i le tatou tusi, e i ai le manatu ma le talitonuga, faataatia atu ia se fautuaga lea mo le tatou aiga i lenei afiafi. Ia, tautuana ma oe lou taliu atu i maota ma laoa i lenei afiafi. E i ai le manatu ua manava nisi o galuega. E i ai nisi na ua i luga o le ala ua taliu atu i maota ma laoa, ia viia le Atua lea ua faaiuina ma le manuia ia feau ma galuega lea sa e ususeu ai i lenei aso. Ia viia le Atua. O le fautuaga, tautuana ma oe lou saogalemu i luga o le ala. Taunuu fiafia, faamunu mai foi le tina ma le fanau, maua se feiloaiga fiafia i le afiafi, foi ai le viiga i le Atua. E le gata foi i lea, o nisi o alo ma tama fanau i si o tatou atunuu, ia, e i ai nisi o na ua agai atu i fale faigaluega, e i ai foi nisi lea ua amata i le taimi lenei. Ia, o le fautuaga lava e tasi a lenei polokalame i afiafi taitasi, na ona toe faamanatu atu lava o lou saogalemu i luga o ala totonu o fale faigaluega, ia e le gata foi i lea, totonu o maota ma laoa. Ia, tautuana ma oe, ia lou saogalemu nei itula o le aso, faifaimalie lou sa i lenei itula o le aso, taunuu ma le manuia, taunuu saogalemu, le gata o maota ma laoa, ia faapena totonu o fale faigaluega. Ia i ai le agalelei o le Atua, a o outou faimalaga atu i luga o le ala i lenei itula o le aso, ia alofagia e le Atua puipui ma leoleo lo outou soifua, a o outou agai atu i fale faigaluega, ia aemaise foi latou ua taliu atu i maota ma laoa, ia ua faaiuina feau ma galuega o lenei aso. O le gata foi lea, ia o nai matua o i luga o le ala i lenei itula o le aso, ia e amia foi ia ia alo ma fanau laiti i lenei aso ina ua tuua aoga, ia, o le fautuaga lava e tasi, faataatia atu i ou tafatafa, ia, tautuana ma oe lou saogalemu, ia, aemaise o alo ma fanau, ae le gata i lea, ia, o le isi o uso lea e te lua toalua i luga o le auala, a, tautuana ma oe lou saogalemu, ia, faifaimalie lou sa, ia, a o agai atu i maota ma laoa ia i lenei itula o le afiafi. Ia, ae i ai le manatu o le a tatou agai sao loa i le tatou faasoa i lenei afiafi. A, ia, na ua e tagai e ane i luga o le screen, na ua i ai le tatou tusi. A, o le Esoto lea 17, fuaiupu la e 8, faagata mai le fuaiupu e 12, lea la ua faitau atu, o i le o i ai se faamalosi mo tatou uma i lenei afiafi. A, ia, viia le Atua. Esoto 17, fuaiupu e 8 i le fuaiupu e 12. A. Ona o mai lea o Amaleka e tau ma Isaraelu i Refiti. Ona fai ane lea o Mose iā Iosua, Inā filifili ia mo i tatou tagata, tou te o e tau ma Amaleka. O a taeao, ou te tu ai le tumutumu o le mauga ma le tootoo o le Atua i lou lima. Ua fai foi e Iosua faapei ona fai ane o Mose iā te ia e tau ma Amaleka. Ua o aʻe foi o Mose o Arona ma Uro i le tumutumu o le mauga, a sii i luga e Mose lona lima, ona malo atu ai lea o Isaraelu. A tuu foi i lalo lona lima, ona malo mai ai lea o Amaleka. Sa mamafa lima o Mose, ona la ave lea o le maa ma tuu ai i ona lalo, ona tietie ai lea o ia, a o Arona ma Uro na la taofi i luga o ona lima, o le tasi i lea itu ma le tasi i lea itu. Ua mau ona lima ina seia goto le la. Ua lafo ia foi Amaleka ma ona tagata i Iosua i le pelu. Ia, lea ua e faalogo i ai Samoa. O fuaiupu ia, o lo o i ai se faamalosi i totonu. O fuaiupu ia, o lo o i ai se tala e faamanatu mai ai iā oe lea e te maimoa mai le afiafi lenei, ma le tagata lea e faasoa atu, o lo o i ai se feau taua, o lo o i ai se faamanatu mo tatou uma i lenei foi augatupulaga ua tatou i ai. A tatou vaavaai i le tala lea ma le mea lea ua tupu i i, a faatoa uma atu lava ona fai e le nuu le mea lea tau o le muimui. A, taumuimui le nuu. E leai se nuu taumuimui e tutusa ma le nuu o Isaraelu po o le nuu filifilia o le Atua. No le mea tau o le, o le taumuimui. Ua ala ona taumuimui foi lea e le nuu, ona ua fia feinu nuu. A, ua manaomia e le nuu sina vai. O le mafuaaga tonu lava lea na ala ai ona muimui le nuu iā Mose. Ae o le faamatalaga a le Atua na fai iā Mose, e le o oe lea e muimui e le nuu o au. A, ia, tautuana ma tatou uma lea i totonu o le, o le ata o Isaraelu, o le ata o le, o le Ekalesia a Keriso. A o e i ai i totonu o le mea ta'u o le Ekalesia a Keriso, ia tatou faaeteete, leaga o le Ekalesia se i tulou, e le o se Ekalesia a se tagata. O le Ekalesia, o le Ekalesia a ke, a Iesu Keriso. A tatou vaavaai la i ai i le ata o le o Isaraelu, o le ata o le Ekalesia a, a Iesu, a o le nuu, o le ata o le nuu o le Atua, o le ata lena o le Ekalesia Keriso, ia i augatupulaga nei ua tatou i ai. A lea ua vaavaai atu i le tala, a, o le mea lea, o le agasala muamua lea a le nuu na fai. Mea lea ta'u o le muimui. O le a se, se feau, o le a se faamanatu, o le a se aoaoga o i totonu o Isaraelu? Ma mea ia e fai e Isaraelu i le taimi na, na o aveese mai ai e le Atua mai Aikupito sa nofo pologa i le 400 tausaga. A lea foi ua faasaoloto mai le mea sa nofo pologa ai, a lea foi ua omai i e agai atu i le nuu folafolaina, ua e vaai i le agasala muamua lea ua fai, o le mea ta'u o le muimui. Tou te iloa o le mea lea na ala ai ona le oo le nuu tagata ia na o ese mai o i leai ma se isi o tagata ia na tuua ia ia Aikupito na oo i le mea ta'u o le nuu folafolaina. Na faataatitia solo e le Atua i le vao. Pe na feoki uma le augatupulaga na i le toafa. E leai ma se isi o latou na ulufale i le mea ta'u o le nuu folafolaina. Mafua mai se a? Mafua mai la i le mea lea ta'u o le muimui. Ae vaai i ai, e tele le mea o le muimui, a ua nonofo le nuu, ua fesiligia e le nuu, po o fai mai, po o i ai ea le Atua ia tatou. Lea e te maua le fuaiupu e 7, a, le fesili ai, lea faatoa uma ana faainu, faatoa uma ana faainu i le, i le, i le vai lea na, na tā e Mose ia le, ia le papa tafe mai le vai, lea faatoa uma ana feinu. Lea ua uma ana feinu ua malilie, Ae nofo ma fesili fai mai, O i ai ea le Atua ia tatou? A, lea te maua le fuaiupu e 7. Se u tago e faitau atu le vaega o le fuaiupu lea. A, leaga lea na ou amata faitau atu i le fuaiupu e 8. Fuaiupu la e 7 fai mai, Ua ia faaigoa foi lea mea o Mase i le ma Meripa, ona o le finau o le fanauga a Isaraelu ma lo latou tofotofo iā Ieova, O lo o faapea ane, ua ia i tatou ea Ieova pe leai. Ua ia i tatou ea Ieova pe leai. O le a le uiga o lea mea? O lea faatoa uma atu lava feinu, ua malilie i le vai lea na, na tapena e, e Ieova. A lea ua nofo ma fesiligia mai, o i ai ea Ieova ia te i tatou? O le tele ia o lea fesili, o lona uiga o la e inu le talitonu ai lava le isi toeaina i i i le vai lea. A, a ua inu inu ua malie, au malie loa alu loa moe. A, pe alu e fai sana feau. Ae le o le inu inu ua malie, ae toe fesili, o i ai ea Ieova ia tatou? A o ai na, o ai na saunia le vai lea na feinu, lea faatoa uma atu lava na feinu? O le Atua. A lea foi ua toe fesili, o i ai ea Ieova ia tatou? A na faapea la o le Atua o se tagata, a, pei o tatou, o lona uiga e, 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 e fai atu tala leaga lena tagata, pe a na faapea o le Atua o se tagata, a, oi a e inuinu foi li, a, ia ua fai atu tala le manuia, a, fai atu, ia a uiga loa e, e mafai lava palauvale atu pe a na faapea o le Atua o se tagata, a. A lea la ua oso mai loa le fuaiupu lea 8, lea la ua fai mai, ua omai loa la Refiti e kau ma Isaraelu. A, mai loa lea o Amaleka i i le, le, le nuu lea tau o Refiti, lea la ua omai e kau ma Isaraelu i vai, faatoa uma ona fesili po o i ai le Atua ia tatou ae omai loa ma Amaleka. Omai e tau. O Amaleka e aiga lelei lava ma le aualii ia. E tausoga, second cousin Isaraelu ma le tagata le igoa ia Amaleka lea ua sau. Ua tou vaai e. Ah, O Amaleka e fānau mai e tagata e igoa ia Elifasa. O Elifasa e fānau mai e Esau. O Esau o le uso o ai? O le uso o Iakopo. O Iakopo la, lea na fanaua lana fanau 12, tama ma le teine e toatasi igoa ia Tina, lea e tupuga mai ai le nuu o le Atua, lea e tupuga mai ai le nuu lea e ta'u o Isaraelu. Ae tilotilo la i ai, a, e second cousin ia Amaleka ma Isaraelu, a, ae first cousin ia ai, ia Elifasa ma ai, ma Iakopo. Tou vaai la i ai, Esau, a, o Esau, e Esau ma lona uso o Iakopo. Fanau le e Iakopo le fanau e toa-12, e fanau mai e Esau le tagata e igoa ia Elifasa, fanau mai loa lea i le tagata e igoa ia Elifasa, le tagata lea e igoa ia Amaleka. Ae fanau mai le toa-12 lea, ia le mea ta'u o Isaraelu po o le nuu o Isaraelu. Pa a faifai-kau i ai i le gafa o tagata ia. E aiga lelei ia. A o le a le mea lea ua tupu i i? Lea la ua omai loa. Lea ua omai e tau ma Isaraelu i le mea lea e ta'u o Refiti. Ae vaai la i ai foi lele i le ata o le taua. E ese ma le manaia o le ata o le taua lea i i, mo tatou uma le i totonu o le Ekalesia a Keriso. Ua e vaai i le taua lea o le a fai? O nei na aumai ai le tala, a o taeao tau ai le taua. O le fesili i le afiafi nei iā oe ma a'u ma i tatou uma, ua e sauni e te alu e te tau taeao? Ua e sauni e te alu e te tau le taua lea taeao? A o nei, o nei. Ae vaavaai i le ata lea e tau mai i, o le, o le urgent, o le urgent ia o le taua lea. A, a o le fesili, o i ai ni mea tau ia te oe? O i ai ni aʻu mea tau ou te alu ai, o taeao le taua? E le o Kalaku taeao. E le o le Aso Lulu, Aso Lulu taeao. E le o le Aso Lulu, e le o le Aso Tofi, e le o le Aso Faraile po o le Aso Toonai po o le Aso Sa, o taeao. A o le fesili i le afiafi lenei, ua e sauni e te alu ke tau taeao? O i ai ni mea tau ia te oe e tauina ai le taua a taeao? Lea la ua e faalogo i ai. Lea la ua fai mai loa ia Mose iā Iosua, Iosua, inā filifili ia ni o tatou e o e tau ma Amaleka a taeao. O le ata lea o le taua, le, le ta'u mai i, ae fai mai le toeaina, a o a'u, ou te tū ai i luga o le tumutumu o le mauga ma le tootoo o le Atua i lo'u lima. A tilotilo la i ai i le taua lea, lea ua tapena ai Isaraelu. Ah, this is the first time. O le taimi muamua lea ua, ua le faatoa tupu ai, lea faatoa o ai Isaraelu e tau ma, ma ni tagata, talu ona o ese mai Aikupito. O le taimi muamua lea. Ae tilotilo la i ai, o le tele ia o se aka mo tatou, le au kerisiano i le taimi lenei. Ah, afai o lea tatou te totonu o le Ekalesia a Keriso, e i ai foi taimi e oo mai mea faapea. Ah, faatoa e sau ai i totonu o le lotu, ae te i ua pa atu le saogamea e tai afe a le tagata. Ah, se tala faataitai, lea ou te fai atua ia oe. Ah, o le a se lagona e oo ifo ia te oe? Pe afai lea ua faatoa e ulu mai a se Ekalesia ae sao atu loa ni mea faapea. Ah, o le aso toonai e faagata ai le tai 500 o le aiga i saogamea ia ua sao mai ai a le Ekalesia. Faapena uma le ata lea, ah, o le, o le, it's an urgent calling for war. Ah, o le fesili la i le afiafi lenei, Kerisiano ma le, ma le aiga o le faatuatua i le afiafi lenei. O le tele ia o le ata lea i mo tatou uma. Ah, o le fesili ua e sauni, o i ai ni mea e te tau ai le taua lea taeao? E le toe i ai se isi taimi. O nei e filifili ai ia le, e Iosua le autau a le Atua, a o taeao e tau ai. O ai tagata ia na o e tau ma Amaleka? O tagata ua tapena, o tagata ua sauni, o tagata na saua ma lana mea tau. A o le tele o tagata, isi tagata le i ua e le o faamatala mai. Talitonu e tele foi tagata e le i o ai. Aisea? Leaga e le i tapena, e le i sauni. Ailoga na i ai ni ia latou mea tau. O lona uiga afai e leai se mea tau ae fia alu i le taua, uiga la ua, ua e malie e te alu e te oti ai oe i le taua, ae leai sau meakau. A o lea ua fai mai le, o le ata o le, o le taua, a, Iosua, ia filifili, filifili nisi o tatou. Tou te o e tau ma Amaleka, a o au, ou te tu ai i luga o le tumutumu o le mauga ma le tootoo o le Atua i lou lima. O le ata na o le, o le ata na po o le, po o le plan lea o le taua lea. E tau outou, ae tu au ma le tootoo i luga o le mauga. E tau le nuu, e i ai ma le taitai e avea le autau, a o le leader e tu i luga o le tumutumu o le mauga ma le tootoo o le Atua i lona lima. O le tele la ia o le galuega lea e i ai i i ma le ata o le taua lea, le mea lea na sa fai e le taitai. O lo o i ai se feau tele ai totonu o le tala lea mo tatou uma lava. Se le na o le taitai e tau, tau tagata uma. E le faapea e te i ai i totonu o le nuu o le Atua, na e nofonofo lea i totonu o le nuu o le Atua, faapena foi totonu o le Ekalesia a Keriso. E tau foi, a o fai ua tatou i ai i totonu o le Ekalesia a Keriso, o lona uiga, e, e, e tatau foi ona, ona, ona tatou tau. A, e i ai lava le vaega, e i ai lava le, le tofiga, e i ai lava le mea e te aoga ai, e i ai lava le mea e, se vaega o le galuega o le i totonu o le Ekalesia a Keriso, e aoga ai lou tagata, e aoga ai tagata lea e tautala atu. Ua vaai foi la i ai. A e vaai ai i tala a le a Mose, e le i taua e Mose se isi, na o ia e alu i luga o le mauga. A o le a le mea lea ua tupu i i? Lea na o atu ai ma isi tagata e toalua, ae le i taua e Mose. E le i taua e Mose se isi. Pei e tasi lena vaega lea pe tatou tilotilo i le tala, a, ia, o le ata o le galulue faatasi. E le gata o le galulue faatasi, a o ou aao ma o tatou lima, lea e i ai le manumalo. Aua o le mea lena lea na, lea na, lea na fai e Mose i i. A, sa tu Mose ma sisii ona lima i le Atua. A, o le a le uiga o lea mea? Na surrender Mose i le Atua, ae tau e le Atua le taua la e tau i lalo o le ma Amaleka. La e i ai Iosua ma le nuu. A, na surrender le leader, na alu i luga o le tumutumu o le mauga. O le a le ata o le mauga? O le ata o le Atua. Na alu i ai Mose i luga, i luga o le mauga, surrender himself to God. Ae tau e le Atua le taua. Koe vaavaai ai, e leai ma se isi na, na gaioi uma tagata uma, gaioi uma le nuu. A, tagata ia na filifili na o mai Iosua, a lea fai mai e Mose i le amataga o le tala, a o au, o taeao, o ke kū ai, na o Mose a na taʻu a e Mose na o ia. A lea te ua o le taimi ua o aʻe ai le mauga, a lea ua toe ua o aʻe ma tagata e toalua. A, lea ua o aʻe ai ma, ma Arona ma Uro. Ai vai le manaia o se ata le i. A, vaavaai atu le toalua lea. La ua fia mulimuli i le mea la e alu ai le leader. Ae le i, e le i tofia i laua e o i le mea la e alu ai le leader, na o le leader, na o Mose, a fai mai Mose, a o au, ou te tu ai ma le tootoo o le Atua i le tumutumu o le mauga afea, taeao. E le i taua e Mose le aualii ia. A lea ua oo i le taimi ua alu ai Mose i le mauga, a lea ua ifo ai ma le isi toalua ia, manaia ia. A, manaia o Uro ma Arona, ona fia mulimuli ia Mose. Vaai le manaia o le mea lea ua tupu i i. Ia ae alu Iosua e ave le autau i o e tau ma Amaleka. Ia lea la na vaai ai. Fai mai le ua tau la, la, tau le taua. A, fai mai le tala a le Tusi Paia, a vaivai mai i lalo lima o Mose, ae tilotilo atuga, ua malo mai Amaleka iā Isaraelu. A, a tuu i luga lima o Mose, manatua o lea e fai i le aso atoa. O le aso atoa na tau ai le taua. A, o le a le ata lea i i? E le mafai e le taitai na tu toatasi na o ia. He can't stand by himself. A, e i ai le taimi e vaivai ai le leader. E i ai le taimi e vaivai ai le faifeau. Amene. E i ai le taimi e vaivai ai lau, lau, lau faifeau. E i ai le taimi e vaivai ai le auauna. E i ai le taimi e vaivai ai lau taitai. A o le fesili, o fea na e te tu ai? O e tu i tua o lau taitai, po e tu i tafatafa o lau taitai, pe e te le o i ai i le mea o na i ai lau taitai. O le a se aka lea e aumai i i? A, na fai a Mose iā Iosua, Filifili nisi o e tau ma Amaleka, a o a'u ou te tu ai ma le tootoo o le Atua i lou lima, kaeao i luga o le mauga. E le i taua e, e Mose Uro ma Arona i i, i le taimi na fai ai iā Iosua. Na o ia a. Lea la ua e vaai i ai. A na le o la le aualii ia, Pe na le mulimuli atu la Uro ma Arona iā Mose, e fago Isaraelu i le taua lea, i le aso e tasi. O le aso, o le, o le ata o le aso e tasi lea e tau ai le taua i, o le aso na o le umi o le tatou taua lea e tatou tauina. A, e umi. Tatou te le iloa, o le mea lea e manaomia i le tatou taua, o e le te maimoa mai i le afiafi nei ma e faalogologo mai i le upu a le Atua, faapea foi au lea ou te tautala atu ma molimau atu i le upu a le Atua, e manaomia le tatou tumau i aso uma ma o tatou lima la e faapea. Ona a lea? Ona tatou manumalo lea i le fili. Surrender ourselves to God. Let God to fight our battle. Ah, tuu le tatou taua i le Atua, e tau e le Atua. A o le a le tatou mea e fai? O sisii o tatou lima ma tatou worship i le Atua. Ae afio ifo le Atua e tau le taua lea. Aisea? Auā tatou te le manumalo. O le a le isi ata manaia le i mo tatou uma, pei ona ou fai atu, fai mai Mose, o taeao ke kū ai ma le tootoo o le Atua. A na faapea la e kū ai na o ia, e fago Isaraelu i i. E faiaina Isaraelu iā Amaleka i i. A, o lona uiga e le taitai ana oo i o i le nuu folafolaina, ma le nuu lea na ua uma ona promise ai le Atua iā Aperamo, Isaako ma Iakopo. Le nuu lea e agai i ai. Pe aga a, pe aga le sau la le Atua na te tauina le taua. Lea la ua e vaai i ai. O le a se, se aoaoga o i ai i le tala lea mo tatou i totonu o le Ekalesia Keriso? E magaomia le mea ta'u o le a? O le galulue faatasi. Galulue faatasi. Work as a team with our pastors, our leaders. Ha. Aua le vaai atu a ua faapenei mai lima o le faifeau, ua i lalo lima o le faifeau. A la e ke kūkū a ma e tilotilo atu i ai. A la koekoe a ina paʻū i lalo le faifeau. Ua le lava e le faifeau ona tau toatasi le taua. A, o le magaomia e le faifeau nisi o atu e uu i luga ona lima. Toe sisii faa... Le mea lena lea na tupu i i. Ia, tou te iloa oe Samoa ma le tala lea. Ese ma le manaia o le tala lea ia au ia. A, o le galulue faatasi o le faifeau ma le aufaigaluega, aoao tiakono, taitai totonu o lea vaega ma lea vaega ma lea vaega ma lea vaega i totonu o le tino o Keriso, ona manumalo lea o le Ekalesia a Keriso. Ae a le galulue faatasi, e misi atoa ma se, ma se manuia. E faiaina foi. Aisea? Leaga foi la e faavaivai isi, aemaise lava le taitai. Maise lava le, le taitai. Leaga o Mose e le taitai i. E vai upu a Mose na fai, lea na fai ia Iosua, filifili nisi, a o a'u, ou te tu ai ma le tootoo a le Atua taeao i luga o le kumukumu o le mauga. A lea ua alu oo i le taimi e alu ai, ae mulimuli atu ai Uro ma Arona. Aisea? Ona o le mea la lea, lea e pei o lea, o lea e pogisa i i le mea lea. Sa manatu lava Mose na te mafaia ana o ia. A, ae a la kuga, na te le mafaia. Lea fai mai a, a sisii i luga lima ua malo atu Isaraelu ia Amaleka. A vaivai mai i lalo tilotilo atu ua toe tuli mai e Amaleka i. Tuli mai i, tuli i o, tuli mai i o, o le soifuaga lena o tatou tino. A, o le taimi ua malosi outou aao ma tatou lima i luga, o le taimi foi ua vaivai mai i lalo, ua matuai omai lava i lalo, ua matua faiaina, ua matuai omai lava Amaleka pule ia oe. A, a o le manaia o le ata lea i i, i le vaivai mai lalo o lima o le auauna a le Atua, po o le isi tiakono, po o le isi aoao, a la e alu atu le isi aoao uu i luga le lima, faamalosi faasao i luga le lima, taofi i luga. Aua ne i toe pau mai i lalo ona a lea, tatou manumalo laia i le fili ma faasosoga ma, ma le agasala i le lalolagi nei o lo outou soifua. ma ou ola ai. Koe vaai la i le manaia. A, manaia o le mea o le galulue faatasi, galulue feoeoea'i, vaai atu, fai mai na vaai atu Uro ma Arona. O le mea lea lea na iloa e Uro ma Arona ia Mose. A, o le a la le mea lea na fai e le aualii ia? Mai atu loa aumai le maa. A, aumai loa faatietie i luga le toeaina. Ua selo lelei le, ia le saofai ma le nofo a Mose i luga o le maa. A, le a le ata o le maa? Le ata o le Atua. A, lea ua tietie i luga o le tagata o le Atua. Ae fetagofi loa le aualii ia i lima o, o Mose, ia ma sisii i luga, faasao i luga. A, ou te le iloa po o le a le taimi lea. A, po o le 1 agai i le 6 i le afiafi, po o le 2 agai i le 6 i le afiafi, taimi lea lea ua taofi mau ai luga, ia lima o Mose i luga. Aisea? Ua ala ona mau lima o Mose i luga, ona o tagata ia. A, ona o Uro ma Arona. A na leai se Uro ma se Arona, lona uiga e po a, sau i lalo lima o Mose, ia taufetuli mai Isaraelu, ua alu i luga ia lima o Mose, maua sina toa, vaai atu ua tuli atu, tuli mai, tuli atu, tuli mai. A, e leai ma se, ma se iuga lelei o le taua lea. Ua la la tuli atu i o, tuli mai. Tuli atu i o, tilotilo atu ua toe agi mai. Tuli atu i o, tilotilo toe agi mai. Tuli, ua faapena. A, ua le iloa po o fea le itu taua o le, o, o, o le manumalo i le taua lea. A, ua le fai le mea lea, tuli atu, tuli mai, tuli atu, tuli mai. A, ae o le vaai a le toalua lea, vaai i lima o Mose nai la, lae iloa ai loa lea, le mea la e tupu i lalo. A, a vaivai lima o Mose la i luga, ua vaivai le autau. A sasao lima o Mose i luga, ua manumalo Isaraelu. E vaai le manaia o le ata le i. O le ata o le a? O le ata o le galulue faatasi. O le taitai po o le tagata o le Atua ma lana aufaigaluega ma le aualii ia. A. Le toalua lea o Uro ma Arona i fesoasoani ia Mose, o latou ia lea na ala ai ona manumalo Iosua ma le nuu ia Amaleka. Auā a na le galulue faatasi ma kukū faatasi ia le toatolu lea i luga o le tumutumu o le mauga, e faiaina foi la Isaraelu i. Ua e vaai le matagofie tele o le tala ma le aoaoga mo tatou uma, aemaise i tatou o lea i totonu o le Ekalesia a Keriso. Manaomia lau fesoasoani, manaomia lou lima, manaomia lelei lau vaai, ah, manaomia lau fesoasoani. Ah, e leai ma se tala A Mose na fai mai, Sole, se ke lua vaai mai alii a laka oki alii ae le omai e fesoasoani mai. Sole, ke le iloa pe o le a mea na lua omai e fua i luga i i ma le faakiga loto. Koe o ia i lalo. Na lua omai la lua nofonofo mai iga ma lua makamaka mai faapea a oulua i se mea faigofie le mea lea. Ua ou le lava. Toeitiiti lava ou keva loa i lalo ae, a. E i ai lava le taimi e togi ai le solo a le faifeau se i tulou. Ae vaivai mai la lima o le faifeau po o le taitai po o le tagata o le Atua, sole ae te i lava le, le, le lifi atu i luga e le isi tagata o le lima. A. Fai atu faamalosi, faamalosi e lau susuga le tagata o le Atua faamalosi. A, le a le ata o lea mea? O le manumalo, gai ou aao mo tatou lima. A, victory is in our hands. O le manumalo lea, sa i fea? Sa i lima o Mose. Aua a vaivai mai i lalo lima o Mose, faiga mai Isaraelu. A sasao i luga o lima o Mose, ua manumalo atu. O le a le ata o lea mea? Na matuai surrender lava le ia Mose ma le aufaigaluega, ma lana aufaigaluega i le Atua, ae afio ifo le Atua na te tauiga le taua ma Amaleka. Tou vaavaai e, fai mai ea, o le a le iuga? A, fai mai ua, ua faaumatia Amaleka i Isaraelu. Ina ua, o le a le taimi? Taimi lava le afiafi, o le ata o le, o le soifuaga o lou ola atoa, ia ma po o lou soifua atoa, faapena foi au. A, o lona uiga, o le taua lea tatou te tauiga, e tau i aso uma. E oo i fea? Oo seia oo ana goto le la. Seia oo ana valaau mai le Atua i lou soifua ma lou ola, tatou o loa lea tatou malolo i i. Toa uma lea o le taua lea. a o le matagofie ma le aoaoga lea i i, ia tatou kukū faatasi i le taua lea, lea e tau tauina. Aua te vaai atu ua vaivai mai lava lima o le faifeau ma, ma lona faletua, a la e te kukū lava ma e tilotilo atu ua e ata i ai. A, ua faapena isi tagata, mate ai lava, mate ai lava le faifeau lea. Mate ai lava le faifeau lea ma le faletua. Aua, e le i faapena le vaai a Ulo ma Arona iā Mose na ou vaai atu. A, a faapena la, faafefea le Ekalesia? Faafefea le Ekalesia la e tau mai lalo i Iosua? A, kau Iosua ma le nuu i lalo i ma Amaleka, a o lea e galulue le aufaigaluega ma Mose ma le taitai i luga o le tumutumu o le mauga. A, o le manumalo lea e leai o latou lima. A vaivai le aualii lea i luga, ua to'i lalo foi Isaraelu lea i lalo o le mauga. Ae faafetai, na faapea a Mose ia ai na te mafaia na o ia. A lea ua vaai atu nei, e leai. Ae le i taua e Mose le toalua lea ia a o taeao matou te o ai ma Ulo ma Arona i luga i tumutumu o le mauga. E i lou lima foi lea, le tootoo o le Atua. Leai, na te le i taua. A lea ua oo le taimi na alu ai, a lea ua o atu ai ma le toalua lea. Oka se manaia o lea mea. A, a lea la ua o atu i luga, tau le taua, vaai atuga le aualii ia, ae, sole. Ae ua le lava foi e lea toalua ia nofonofo. A, o lea ua tilotilo atu fai mai a vaivai foi i lalo lima, ia, ua faiaina uiga a tilotilo atu ua alu i lalo lima o Mose po o lima o le taitai po o lima o le faifeau, ae faalogo atu i lalo o le mauga la e feei mai ae tilotilo atuga la e tuli faamoa mai e Amaleka ia le latou nuu. A, manaia o le mea lea. Mafaufau lelei, galulue faatasi. A, le mafaufau lelei mai le Atua, aumai loa la se maa e faagofo. E le gata ua vaivai lima o Mose, vaivai foi vae o Mose. Ua vaivai vae o Mose e tu. Aua lea ua aso atoa o tu, tu mai lava i le taeao. E le iloa po o le a le taimi lea, e le iloa po o le aoauli, a, ia pe po o le tea o le tasi, a, tauga vevela na o le la, ia ua amata ona fai ifo i lalo ia, ua amata ona vaivai ia le auauna a le Atua. Ae faafetai i tagata ia Uro ma Aarona, lea ua te i lava ua o atu ai fua ma laua, lea la, lea la o lo o aumai ai se aoaoga aoga mo tatou uma i lenei afiafi. E manaomia le tatou galulue faatasi ma le auauna a le Atua ina ia tatou manumalo la i le taua o lo o tatou tauina nei. Faafefea pe a e vaai atu ua vaivai ae lima o Mose? A, le isi tagata vaai atu o lo vaivai lima o Mose, ia fiafia la ia la faiaina le faifeau. La faiaina le tagata o le Atua, e le fia fesoasoani i tagata o le Atua. A, a e le fia fesoasoani i tagata o le Atua, o lona uiga, e te le alofa foi i le Ekalesia a Keriso. Ke le alofa foi i tagata, le isi tagata lea e taitaia mai le isi vaega lea, le vaega lea e tauina le taua. Fea lea e tau mai, lea e tau mai lalo. Ha, o se ata lea mo tatou uma. Le taua o le mea lea o le tatou galulue faatasi. Work as a team. Ha, galulue faatasi. E vaai atu i le isi fesoasoani, vaai atu i le isi fesoasoani. Ae aua ke vaai atu ua laa oti i le isi, vaai atu ua o la ua puapuagatia le isi ou uso a tagata, a la e ke aka i ai. E ke le fia fesoasoani i ai. O le a le aoaoga lea na aumai i? Fai mai ua vaai atu Uro ma Arona, ua amata ona vaivai Mose. A. Ia, a o le taimi foi lea lena ua feei mai lea, oi ka fia ola, a, oi, a. I la leaga, ua ae loa le manatu lelei, a, fesoasoani i le auauna a le Atua, aumai le maa faagofo lelei ai. Na ona saofai ai i lalo, uu e le isi le isi lima, uu e le isi le isi lima ae faasasao i luga. O le taimi ia fai mai ua mau i luga lima o Mose, ua le toe pau i lalo, aisea? Ona o le lelei la o tagata ia, lea ua omai e galulue faatasi ma le auauna a le Atua ina ia, ina ia manumalo le Ekalesia a Keriso. A, ia, o le tatou faamalosi lena i lenei afiafi. Tau ina ia alofa le Agaga o le Atua faaatoa atu se mea ua le mafai ona, ona oo i ai ia sau faamatalaga i lenei afiafi. A o le aka manaia lei i, ia e sauni, sauni i taimi uma. Leaga e te le iloa le taimi e faafuaseia mai ai le fili ma osofaia oe ma au ma i tatou uma e le fili. po o Amaleka, a o la e te sauni. A, lua, tatou vaavaai i le mea lea e tupu i i, galulue faatasi. Galulue faatasi o le faifeau, galulue faatasi o le tino o Keriso, ina ia, ina ia tatou manumalo. A tatou le galulue faatasi, a le tuu mai lou lima tuu atu lou lima tatou galulue faatasi, tatou te le manumalo. Afai e te vaai mai ua, ua vaivai le isi tagata, po ua ou vaivai, ou te manaomia lou lima. Afai foi ou te vaai atu ua vaivai lou lima, ou te fia alu atu e fesoasoani e sifi i luga lou lima. Ah. O le aka ngā le i. O le a le isi mea le i? Ina ua surrender uma i latou i le Atua. Ua kukū faatasi ma sisii faatasi o latou lima i i. Ulo Arona ma Mose i le ogatotonu. Fai mai a, ona manumalo loa lea o Isaraelu. O le manumalo, o le tatou manumalo, ngai outou aao mo tatou lima. Pau lava le tatou mea e fai, o le tatou galulue faatasi, sisii faatasi o tatou lima i le Atua, ae afio mai le Atua na te tauiga o tatou taua. Ona a lea? Ona tatou manumalo lea, pei o le tala lea ma le mea lea e tupu i i. Ia, agalelei mai le Atua i lenei afiafi i le tatou mataupu, agalelei atu le Agaga Paia faaatoa se mea ua le mafai ona oo i ai lau faasoa ia i lenei afiafi. Ia, o le tatou faaiu se tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, faafetai mo lau upu, maea le galuega e le maeaea e le atoatoa a lau auauna le Alii, a ua ou tatalo Agaga Paia, ia, se i e molioo lau upu i ai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata, aemaise lau Ekalesia i lenei afiafi Tama. Matou te talitonu o lo o i ai se feau mo i matou uma. Ua oo mai le taimi matou te galulue faatasi ai. Ua oo mai le taimi matou te uulima faatasi ai. E faapena ona tausoa le ato laau a le Atua. Lele ie ina ia matou manuia. Tama, o se upu ua ou tautala i ai ua le tusa ma lau faafofoga i le afiafi nei, Tama, faamagalo mai au o lau auauna. A ia matua viia oe i lenei afiafi, Tama, laveaiina se agaga mo lou malo, a o le sili o ia mea uma, Tama, ia faamalosia le tino o Keriso ina ia tasi le tino o Keriso. Ia i le suafa mamalu, le suafa paia, le suafa silisili ese, le suafa e maualuga, e lautele, e loloto, le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua nei afiafi ae le i faaiuina le tatou polokalame, ia toe faamanatu atu le tatou malaga mo Isaraelu. Ia, o ai se isi e fia malaga foi i lenei malaga i le tausaga fou pe a tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ona faafesootai mai lea o le, o le ofisa, ia faafesootai mai le susuga i le Faatonu, Pastor Mike Pureta, ia mo nisi faamatalaga e uiga i le faigamalaga lenei. Ia, tatalo mai, tatalo atu, ia tatou aulia faatasi lea aso pe a tusa ma le finagalo o le Atua. Ia, mai ia te au nei, Leatinuu Malo Fomafulu, ia ou te faatofa atu nei itula o le afiafi, tofa soifua. Samoa. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team. at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.